Ẹ kú dédé ìwòyí o. Orúkọ tèmi ni Mọ̀dínát Bọ́láńlé aya Adéyínká. Èmi ni olùkọ́ èdè yín fún ti ọjọ́ ti òní. Ohun tí mo ní fún yín ní ti ọjọ́ ti òní, ó ní à ń pè ní orúkọ oríkì. Orúkọ oríkì. Kí ni à ń pè ní orúkọ oríkì? Orúkọ oríkì ni àwọn orúkọ tí à ń fún àwọn ọmọ tí ó máa ń jẹ́ kí orí wọn kí ó wú, kí inú wọn kí ó sì dùn láti ṣe ohun tí a bá fẹ́. Àwọn oríṣiríṣi ni orúkọ oríkì tí ó wà. A ní orúkọ oríkì ti ọkùnrin, bẹ́ẹ̀ sì ni a ní orúkọ oríkì ti obìnrin. Lára orúkọ oríkì tí ó jẹ́ orúkọ obìnrin, òun ni Àmọ̀kẹ́, Àṣàbí, Àdùnní, Àdùkẹ́, Àjíhún, Àyọ̀ní, Àyọ̀ká, Àbẹ̀bí. Oríṣiríṣi ni àwọn orúkọ oríkì tí ó jẹ́ ti obìnrin. A ní Òdèré, a ní Àṣàní, bẹ́ẹ̀ náà ni a ní Àníkẹ́, Àdùnní, Àyọ̀ní, Àyọ̀ká, Àyìnkẹ́ àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Bí oníkálukú ṣe ń lo orúkọ oríkì láti máa jẹ́ kí ó ṣe kóríyá fún àwọn ọmọ, ó yàtọ̀ láti ibìkan sí èkejì. Ṣùgbọ́n ní ọjọ́ iwájú, a ó máa tẹ̀síwájú lórí oríṣiríṣi ọ̀nà tí a lè gbà láti lo orúkọ oríkì láti fi ṣe kóríyá fún ọmọ. Ẹ ṣé púpọ̀.